Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне пуҫаракансен тата хӑйсен ӗҫне уҫакансен хисепӗ темиҫе хут ӳснӗ. Ҫакӑ республика ертӳлӗхӗ тивӗҫлӗ майсем туса панипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки паян экономикӑн аслӑ канашӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков пӗлтерчӗ. Экономика тытӑмӗ тӗпрен улшӑнса пырать. Пӗчӗк тата вӑтам услама пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене аталантарма ҫӗнӗ тӗревсем пурнӑҫланаҫҫӗ. 2007-мӗш ҫулта йышӑннӑ федераци саккунне хальхи лару-тӑрӑва шута илсе пӑхса тухмаллине палӑртрӗҫ канашлура. Кашни тытӑма улшӑнусем кӗртмелле. Сӑмахран, промышленность. Кунта налуксене чакармалла. Пӗчӗк тата вӑтам услама туризма та явӑҫтармалла. Курорт налукне пуҫтарма пӑрахӑҫласси ҫакна тума май памалла. Чӑваш Ен правительстви пире пулӑшса пырать. Пандеми вӑхӑтӗнче пирӗн насоссене тӳрех саплаштарчӗҫ. Халӗ лару-тӑру ҫӑмӑлтарах. Чӑваш Енрен кӑна мар, ытти регионран канма килеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗ тата услам тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан анчах тӗревсен витӗмлӗхӗ пулӗ. Пирӗн республикӑра усламҫӑсем ӗҫлемешкӗн пӗринчен ҫӑмӑлах мар, но анчах та тепринчен ҫӑмӑллӑхсем нумай пирӗн. Паян куна усламҫӑсем пурте ыйта, пӗре кӑна ыйтаҫҫӗ. Вӗсене сахалтарах ӗҫленӗ чухне чӑрмантармашкӑн административлӑ барьерсем сахалтарах пурччӗ. Вара усламҫӑсем лайӑхрах ӗҫлеме майсем татах усси ытларах пулӗ. Административлӑ чӑрмавсене чакармаллине ларура та палӑртрӗҫ. Йӗркене пӗрремӗш хут пӑссан штрафламалла мар, асӑрхаттармалла. Штраф виҫине те пӗчӗклетмелле. Пӗр хут тӗрӗслесен пӗр чару пулмалла, вӗсене хушмалла мар. Влаҫ тата услам тӑтӑшах тӗл пулсан, ҫивӗч ыйтусене палӑртсан пӗрле вӗсене татса пама та ҫӑмӑлтарах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Георгий Кривошеин.